Neej neeg txaus ntshai vim raug nyob rau sab ntsuj plig, thiaj li los ua rau sab cev nqaij daim tawv tsis noj qab nyob tsis zoo. Nyob zoo rau tag nrho kuv ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Zoo siab hnub no kuv tau los ntsib nej. Hnub no kuv kuj npaj tau ib zaj neej neeg yuav muab coj los tham rau saum tshooj YouTube ntawm no rau peb sawv daws sib cog mloog ua ke. Yog li ntawd kuv kuj xav ua tsaug rau txhua leej txhua tus uas nej tig los koom kuv nyob rau lub sij hawm no thiab. Zaj sab sij huam neej neeg ntawm no tuaj ntawm ib tug viv ncaus tuaj, nws kuj hais tias kom kuv muab coj los tham rau saum tshooj huab cua ntawm no kom peb txhua leej txhua tus tau hnov thiab tau pom, los yog hais tias ua ib qho kev kawm rau peb txhua leej txhua tus, es kom peb ho txhob raug tej teeb meem no los yog hais tias kom peb yuav zam dhau tej teeb meem uas yuav los raug rau peb ntawm no na yom. Ces tus viv ncaus no nws tau hais tias nws kuj tau raug qhov teeb meem ntawm no yog nyob rau sab ntsuj plig. Ces thaum uas peb raug nyob rau sab ntsuj plig ces yuav ua rau peb cev nqaij daim tawv tsis noj qab nyob zoo, los yog hais tias peb yuav qaug zog. Ces qhov teeb meem no nyuam qhuav tshwm sim rau nws sai sai li thaum uas muaj tus kab mob no na yom. Ces tshawj los kaw lawm thiab nws kuj yog ib tug neeg uas nws kuj mus tshawj kuj mus ntseeg Vajtswv lawm thiab, tab sis nws kuj tseem los raug qhov teeb meem ntawm no. Yog li ntawd kuv kuj muab coj los tham rau saum no rau peb sawv daws ua ib qho kev kawm thiab ib qho kev paub. Yog li ntawd peb los sib cog mloog ua ke tau. Xws li tus viv ncaus no nws tau hais tias, peb nyob rau ntawm ib lub nroog uas muaj muaj pas dej heev. Nyob li ntawm kuv lub sij hawm ntawd, kuv kuj tseem muaj li ntawm peb tug me nyuam xwb. Kuv tus txiv nws yog ib tug neeg nyiam nyiam nuv ntses. Nyob li ntawm kuv cov me nyuam los lawv nyiam nyiam nrog lawv txiv mus nuv ntses thiab. Nyob li ntawm kuv kuj yog ib tug neeg uas kuv tsis nyiam nuv ntses, tab sis kuv yog ib tug neeg uas kuv nyiam nyiam thaij duab heev. Ces lub sij hawm uas lawv mus nuv ntses ntawd no ces wb tus me nyuam thib peb ntawd nws kuj tseem me me xwb thiab. Ces kuv kuj pheej thaij duab nyob rau saum ntug dej saum no, zov tus me nyuam nyob rau saum ntug dej saum no xwb. Thaum twg yog hais tias lawv nuv tau ntses no ces kuv tsuas yog coj tus me nyuam me me, es wb kuj mus xauj xauj lawv cov ntses xwb. Dua li ntawd ces wb kuj nyob rau saum no. Lub pas dej ntawd nws yog ib lub pas dej loj loj thiab ntsuab xiab, thiab dej mas ntshiab si xwb. Lub sij hawm uas peb mus ntawd no ces feem ntau ces peb pheej mus rau yav tav su, vim hais tias yav tav su ntawd no ces nws tsis muaj neeg coob tuaj taug kev tom pas dej. Tshav ntuj nrig tshav ntuj kub kub ces tsis muaj neeg twg tuaj taug kev los yog hais tias tuaj exercise. Ces peb thiaj li zoo mus nuv ntses thiab neeg tsawg tsawg ces peb thiaj li mus nuv tau ntses thiab. Ho yog hais tias yav tsaus ntuj thiab yav sawv ntxov no ces tib neeg coob coob tuaj mus taug kev nyob rau ntawm lub pas dej ntawd. Ces yus mus nuv ntses no los zoo neeg coob coob ces ho tsis tshua zoo nuv ntses thiab. Yog li ntawd peb thiaj li mus lub caij nyoog uas tav su nrig uas tsis muaj neeg kiag ntawd xwb. Ces lub sij hawm uas kuv tus txiv lawv mus nuv ntses thiab cov me nyuam lawv nuv ntses nqis ib theem rau puag hauv, ces kuv thiab kuv tus ntxhais me me wb nyob saum no. Ces lub pas dej ntawd mas nws yog ib lub pas dej txaus ntshai thiab txias siab heev, vim hais tias nws tsis muaj neeg kiag ces koj yeej hnov ntsiag to xwb yom. Ces kuv nyob rau saum ntug dej saum no no ces kuv yuav tsum tsis txhob ntsia rau hauv plawv dej xwb na. Yog hais tias kuv ntsia mus rau hauv plawv dej no ces zoo li yeej pom tej yam dab tsi uas dub muag zoog dub muag zoog nyob puag tom plawv dej. Ces ua rau kuv lub siab txias siab ces kuv yeej rhiab rhiab siab ces kuv yeej tsis ntsia tom plawv dej kiag li xwb. Tiam sis txawm li ntawd los yus xav lawm hais tias yus ntseeg Vajtswv thiab muaj tus Tswv nyob nrog nraim yus lawm ces tsis ua li cas, ua siab loj. Tiam sis kuv yeej tsis tau luag ntsia rau puag tom plawv dej li na. Ces lub sij hawm ntawd peb kuj nyiam nyiam mus nuv ntses li ntawd tiam sis kuj tsis muaj dab tsi li thiab. Tsuas yog hais tias mus nuv ntses tag los txog vaj txog tsev ces nyob ib yam li qub, tiam sis peb yeej mus tshawj txhua txhua hnub Sunday, yeej thov Vajtswv nrog nraim peb txhua txhua hnub uas peb yuav tawm rooj mus rau tej pas dej tej ntawd los peb yeej, tej thaum ces peb yeej nco qab thov Vajtswv peb mam li mus thiab, tej thaum no ces peb kuj tsis thov Vajtswv peb cia li mus lawm thiab. Ces kuj tsis muaj teeb meem dab tsi, tiam sis peb nyiam nyiam mus taug kev nyob rau ntawm lub pas dej ntawd thiab, peb ho nyiam nyiam mus nuv ntses thiab no na. Vim hais tias lub pas dej ntawd no mas nws nyob ze rau ntawm peb. Peb tuaj rau ntawm peb lub tsev tuaj rau ntawm lub pas dej ntawd no ces li 10 nas this xwb twb txog lawm. Thiab nws yog ib lub pas dej zoo zoo nkauj thiab tib neeg nyiam nyiam tuaj mus taug kev los tuaj mus thaij duab nyob rau ntawd, muaj tej paj zoo zoo nkauj nyob rau saum ntug dej no na yom. Ces lub sij hawm ntawd no ces kuv cov txiv tub lawv mus nuv ntses ces kuv pheej nyiam ua zoo nkauj es kuv pheej mus thaij duab ntawm tej niag paj nyob rau saum no thiab na. Tiam sis kuj tsis muaj teeb meem dab tsi thiab kuj nyob ntsiag to ib yam li qub. Lub sij hawm nws twb tau dhau mus tau li ntawm 5 lub xyoos, kuv twb los muaj tus me nyuam thib tsib lawm. Ces lub caij nyoog ntawd yog lub caij nyoog uas tab tom tus kab mob 19 no loj thiab phom sij heev, yog xyoo 2019. Ces thaum ntawd tshawj los kaw, tab laj los, ib co tab laj los kuj raug kaw, ib co company los kuj raug kaw lawm thiab. Ces thaum ntawd mus tsis tau tshawj lawm lauj. Ces peb kuj cia li los nyob hauv tsev, thaum peb los nyob hauv tsev lawm, ces cia li tsis thov Vajtswv li lawm thiab, tsis mus tshawj li lawm thiab, tsis nyeem Vaj Lug Kub li lawm thiab, cia li ua rau peb qaug zog nyob sab ntsuj plig. Ces lub sij hawm thaum ntawd, ces lub sij hawm ntawd kuv los muaj tus me nyuam thib tsib, ces kuv los yug tus me nyuam thib tsib nyob rau lub caij ntuj no no uas yuav luag txog lub caij ntuj sov. Ces thaum kuv los yug tus me nyuam ntawd tag ces ua cas ua rau kuv kho siab lauj. Tsis paub hais tias xyov yog vim li cas, tsis paub hais tias xyov yog vim zaj twg li lawm lub sij hawm ntawd. Tsis paub tias kho siab ces kua muag sib laws xwb, yog tias yus tus txiv txhob hais ib lo lus nchav rau yus. Yog tias nws tseem hais ib lo lus nchav rau yus thiab ces haj yam tu siab ces rau yus kua muag haj yam ntws li. Ces lub sij hawm ntawd kuv tus me nyuam muaj li ntawm 3 lub hlis ces rov qab mus kuj hoo maum dua. Ces kuv thiaj li hais rau cov thaj maum hais tias tsis paub tias ua cas kuv kho siab li. Es xyov yog ua li cas mloog tsis paub hais tias kho siab qhov twg tuaj, xav tias ua cas thiaj kho siab los yeej tsis paub tias xyov yog vim li cas li. Ces cov thaj maum los lawv kuj hais tias peb cov poj niam peb yug me nyuam tag ces peb cov roj ntsha hloov pauv los yog hais tias peb cov hormone change. Ces peb thiaj li zoo li ntawd xwb, tab sis lub sij hawm dhau mus no ces yuav rov qab los nyob normal los yog nyob tus zoo yam li qub. Ces lawv kuj hais li ntawd xwb thiab ces kuj rov qab los tsev. Tab sis txoj kev kho siab ntawd mas yeej tsis tseg tsis tu li, pheej kho siab nraim li ntawd xwb. Ces lub sij hawm ntawd tau dhau mus tawm kiag rau lub caij ntuj so. Ces tej tib neeg sawv daws kuj npaj mus ua teb zom zaws, vim tias nyob rau sab teb chaws Amelikas no no ces peb tsuas yog npaj ua teb nyob rau lub caij ntuj so li lub 5 hlis 6 hli ntawd xwb. Ces nyob nyob muaj ib hnub ces kuv thiab kuv cov me nyuam thiab kuv cov txiv tub peb nyob rau nraum zoov. Ces kuv txawm muab cov niag teb ntawm kuv qab tsib taug, tej niag nroj khawb khawb, es ho yuav cog ib co zaub txhwb thiab yuav tseb zaub thiab yuav cog dos thiab yuav cog me ntsis txhia lab txhim xwm thiaj tau noj tsis tau mus yuav tom tab laj no na. Ces lub sij hawm ntawd tsis paub li lauj, xyov yog ua li cas thaum peb mus nyob sab nraum zoov es peb mus ua teb ntawd mas tshav ntuj ncig li tiag, tab sis tib pliag xwb ces kuv tseem khawb khawb teb ces lub sij hawm ntawd kuv tus me ab muaj li 4 lub hlis ces nws tsaug zog na, kuv tus baby na tsaug zog lawm ces peb txawm mus khawb khawb teb ces ua cas tos nco xwb ces cia li poob nag tij tij tauj tauj, tej lub nag cia li loj loj ho tshav ntuj nrig ces cia li poob nag kiag tam sim ntawd na yom. Ces peb cia li yawm khaub zawm tsuag tias ua ntuj nag ces mus hauv tsev os no ces tib pliag ntshis xwb los nag li ntawm 10 nas this xwb na. Ces tib pliag ntshis kob nag ntawd los mus dhau plaws ces tshav ntuj nrig li qub ces tawm kiag ib tug duab tshav ntuj rau saum ntuj, duab zaj tshav ntuj rau saum ntuj na yom. Ces kuv cov me nyuam lawv no mas lawv mus kawm ntawv ces tus ntawd ces lawv hu ua rainbow, muaj cov color cov xim ntau ntau xim na yom. Ces kuv cov me nyuam txawm hais zom zaws tias, Ob, mommy, ib tug rainbow os. Vim hais tias kuv cov me nyuam lawv mus kawm ntawv no mas lawv hais tias tus ntawd hu ua rainbow no ces lawv pheej teeb tus rainbow ces ua nkhaus nkhaus ua yam lub hli ces lawv pheej muab tha xim tau zoo nkauj rau thiab, ces lawv paub tias tus ntawd yog rainbow. Ces kuj tsis muaj dab tsi thiab tiam sis li ib xuab moos tom qab ces kuv mus ua teb los ces zoo li kuv kuj paug paug thiab na yom, paug paug thiab los los av thiab ces muaj muaj hmoov av thiab ces kuv txawm mus da dej tag. Ces lub sij hawm thaum kuv mus da dej tag ntawd ne ces ua cas zoo li nws txob txob thiab nws khaus khaus nyob rau ntawm kuv lub hauv siab sab xis na yom. Ces kuv txawm ib nyuag khawb ces zoo li cia li sawv kiag ua ib lub me nyuam pob. Ces ua cas lub me nyuam pob ntawd cia li tawm kiag hauv dej thiab. Ces kuv txawm xav tias npab cas pheej khaus tsis tseg li yog ua cas ne, xav khawb tas li tab sis kuv muab khawb khawb ces nws twb ua ib lub me nyuam pob dej lawm na. Ces muab khawb ntxiv ces nws txia ua dej na yom. Ces kuv txawm tias kav liam khaus los tsis txhob khawb lawm vim tias tsam peb cov nqaij no to ces nws haj yam yuav voos loj. Ces qhov ntawd yeej tsis, qhov mob ntawd nws yeej tsis tseg ces tsuas khaus zus khaus zus khaus zus xwb ces kuv yeej tsis khawb li. Yog tias thaum khaus khaus thiab txob txob no ces kuv tsuas muab lotion coj los pleev tag zog rau xwb. Tab sis mas cia li dhau mus tau peb hnub kiag xwb ces cia li qawj kiag ces ua kiag peb lub qhov es cov nqaij cia li qawj kiag rau hauv li na, yog li koj ua pob, li pob dej, nws cov nqaij cia li qawj kiag rau hauv li lawm, ua peb lub qhov qawj kiag rau hauv lawm. Ces nws kuv lub nrab qaum no ces mob mob pheej ua ib daim mob mob no yom, kuv tsis paub hais tias xyov ua cas li, khawb xav mus khawb ces tes tsis txog thiab. Ces kuv thiaj li hais kom kuv tus ntxhais los saib seb ua cas kuv nrab qaum yuav mob tag npaum thiab, kom nws muab lub foos thaij duab rau kuv saib saib zoo li cas ua cas pheej muaj ib qho khov khov nyob rau nraud na yom. Ces nws muab lub foos thaij duab ces kuv thiaj li pom hais tias nyob nraum kuv lub nrab qaum no ces nws muaj ib qho luaj nkaus li peb nti na yom, es zoo ib yam li leej twg muab txoj siv tawv los yog txoj npauj na coj los nplawm ib teg rau ntawm kuv nrab qaum es nws sawv kiag ib qho li tias txoj npauj es txoj siv lawv muab nplawm es pom txoj kab liab liab nyob rau nraud na yom. Ces nws ua ib co pob liab ploog rau nraud thiab ces mob mob khaus khaus heev ces thaum mob tuaj ces nws khaus khaus thiab nws zoo ib yam li cov koob es chob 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 tag ces nws kuj ho zoo ib nyuag pliag ntshis ces rov qab mob ces rov qab cuag nkaus li muaj ib co koob los chob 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 nraum kuv lub nrab qaum na yom. Ces lub sij hawm ntawd ces ua mob rau kuv heev li na. Ces kuv kuj mus ua hauj lwm thiab, tab sis mus ces yeej mob mob ntoog qhov mob xwb. Ces kuv kuj mus ua hauj lwm tau plaub hnub ces hnub thib plaub ntawd ces mob heev li lauj, mob tiag tiag kuv ua tsis tau hauj lwm li. Kuv yeej mloog tsis tau qhov mob ntawd li, nws mob heev na yom, ces kuv ua tsis tau hauj lwm li lauj vim tias nws mob mus nkaus li kub hnyiab na ntawm kuv lub hauv siab es qhov kuv hais tias nws to qhov kiag na yom, ces nws kub kub mus nkaus li kub hnyiab ces ncus ncus na. Ces kuv ua tsis tau hauj lwm ces kuv thiaj li mus hais rau kuv tus nais hais tias kuv yuav tau los tsev vim hais tias kuv muaj qhov mob li ntawd na yom. Ces kuv cia li los tsev na, ces kuv los tsev ces kuv cia li los mob li lauj. Cia li los mob ces pw nthi ces sawv tsis tau ces tag kis ces sawv tsis tau mus hauj lwm ces nkees nkees pw ces tsis xav sawv li lawm. Ces lub sij hawm ntawd ces kuv cia li mus tsis tau hauj lwm lawm. Ces lub caij nyoog ntawd nyob rau tim peb qhov chaw ua hauj lwm ces kuj muaj li ob tug neeg uas lawv kuj yog tau tus kab mob 19, ces lawv kuj raug los sau hauj lwm los nyob qhov quarantine nyob hauv tsev, es los kho kom tus mob zoo tso lawv mam rov qab mus hauj lwm dua. Ces lub sij hawm ntawd kuv kuj ntshai hais tias tsam kuv ho lam kis tus kab mob ntawd thiab thiaj ua rau kuv mob mob thiab nkees nkees sawv tsis tau li ntawd. Ces lub sij hawm ntawd mus kuaj hoo maum mas nyuaj nyuaj heev vim hais tias lawv kuj muab hoo maum kaw tag ces yus kuj hu nyob rau hauv computer ces nrog cov thaj maum lawv tham xwb. Ces lawv kuj nug kuv ntau lo lus nug hais tias ua li yus ho ua puas tau pa los kuv tias kuv yeej muaj qhov ua tau pa thiab, kuj tsis txog siav tab sis qhov tseem ceeb ces yog kuv nkees thiab cia li sawv tsis tau thiab cia li ua rau kuv mob kuv lub hauv siab thiab mob kuv lub nrab qaum heev na yom. Ces cov thaj maum lawv twb tsis kam ntsib yus thiab os, lawv hais tias lawv teem caij rau yus mus kuaj qhov test na yom, qhov hais tias seb yus puas yog tau tus kab mob na yom. Es yog hais tias yus tsis tau tus kab mob no ces lawv mam li kam ntsib yus. Ho yog hais tias yus tau tus kab mob no ces kom tsis txhob mus ntsib lawv thiab vim hais tias yuav tau nyob sib nrug deb li deb tau es thiaj li tsis kis tus kab mob. Ces qhov uas lawv teem caij rau kuv mus kuaj kuv qhov kab mob 19 test ntawd ces tseem siv li ntawm peb hnub ces kuv mam li mus kuaj. Ces thaum kuv mus kuaj tag ces ib hnub tom qab li 24 xuab moos ces mam tau qhov result. Ces lawv mam li hais tias kuv kuj tsis tau tus kab mob ntawd, kuv yeej pass thiab tsis muaj tus kab mob ntawd hauv kuv lub nrog cev. Ces kuv thiaj li rov qab hu rau hoo maum hais tias kuv twb mus kuaj tag lawm, kuv tsis muaj tus kab mob. Yog li ntawd lawv thiaj li kam ntsib kuv, ces kuv mam li mus ntsib kuv tus thaj maum uas kuaj hais tias yog ua li cas ho ua rau kuv mob na yom. Ces lawv kuj saib cov pob ntawm kuv lub nrab qaum thiab lawv kuj saib qhov to ntawm kuv lub hauv siab ces li thaj maum no ces lawv kuj muab tau ib co duab hauv computer los zoo kiag li kuv cov qhov mob ntawm kuv lub nrab qaum. Tiam sis qhov ntawm kuv lub hauv siab ces nrhiav tsis tau ib qho mob zoo li ntawd li na, vim tias nws to kiag peb lub qhov zoo yam li leej twg xa ib kaug na yom, peb tug kaus hniav los xa ib kaug rau ces to qawj tau plaub tsib hnub ntawd ces nws cia li qawj ces ua paug thiab na yom. Ces cov thaj maum kuj muab tau ib daim duab hauv computer los qhia rau kuv ces zoo li kuv qhov ntawm nrab qaum. Tiam sis qhov ntawm kuv lub hauv siab no ces lawv nrhiav tsis tau ib daim duab los qhia rau kuv hais tias yog li cas tiag. Ces tus thaj maum kuj hais rau kuv hais tias qhov ntawm kuv nrab qaum ntawd no ces tej zaum yog mob qoob yom, tej zaum ntshe kuv tsis xis neej thiab ces noj tej yam yuam kev los yog txhaum ces ua qoob tawm xwb, ho ntawm kuv lub hauv siab los yog nws ua qoob ib yam xwb thiab, tab sis nws ho cia li qawj es li ua qoob es qawj lawm xwb na yom. Ces lawv kuj sau tau ib co tshuaj rau kuv coj los noj, cov tshuaj ntawd ces noj tsaug tsaug zog, lawv yeej hais tias noj ces kom txhob tsav tsheb. Ces ua rau kuv tsaug tsaug zog thiab. Lub sij hawm uas kuv mob na yom, ces kuv noj tsis tau mov, ces ua rau kuv qaug zog, ces ua rau kuv pw tsis xav sawv. Tiam sis nws yog ib yam uas nws txawv rau kuv tshaj plaws li hais tias thaum kuv pw es kuv tsis xav sawv no ces yog nyob sab ntsuj plig no ces kuv pheej mus nyob rau ib lub teb chaws tshiab, ib co zej ib co zos tshiab, nrog ib co neeg txawv txawv mus lawm na yom. Ces thaum cov neeg ntawd coj kuv mus no ces yeej yog nyob ntawm ib lub pas dej, ces yeej pom ib tug duab tshav ntuj, duab zaj sawv tshav ntuj ci sawv vij kiag ntawm lub pas dej nkhaus vos. Ces cov neeg ntawd thaum lawv los coj kuv mus no ces nws zoo ib yam li ib co tib neeg tiag tiag. Tab sis thaum xub pib no ces zoo ib yam li lawv yog tib neeg, tab sis lawv zoo ib yam li cov tib neeg es thooj thiauj na yom, es lawv coj yus mus thooj thiauj rau lawv lub teb chaws los yog hais tias lawv lub zej lub zos. Ces thaum cov tib neeg ntawd los coj kuv mus no ces yeej mus ntawm lub pas dej mus lawm xwb thiab. Lawv los no ces lawv tsuas los li ntawm peb leeg txiv neej xwb. Ces thaum lawv los no ces zoo li kuv pheej nyob ntawm lub ntug dej, ces lawv tsuas coj kuv mus rau hauv lub ntug pas dej. Ces thaum xub pib mas kuv yeej tsis kam mus li os, kuv yeej hais tias yog mus rau hauv pas dej no ces yus yeej kawg tuag xwb, vim hais tias lub dej pas dej ntawd mas nws tob tob thiab nws txaus ntshai thiab tsuas pom dej ntsuab xiab xiav lus xwb na yom. Tiam sis thaum lawv muab kuv zij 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 mus ploj kiag rau hauv no ces zoo li cia mus tawm rau ib lub teb chaws tshiab los yog ib lub zos tshiab lawm xwb. Ho qee zaum no ces kuv tsis kam mus li lauj, kuv tias mus rau hauv ces muaj muaj dej ces kuv tsis keej lub dej ces kuv yeej kawg tuag xwb. Ces lawv pheej muab kuv zij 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 mus ces tej thaum no ces mus rau ntawm ib tug ntses yom, pom ib tug ntses nws los ces nws loj loj heev ces lawv muab kuv cab tes mus rau saum tus ntses ntawd lub nrab qaum ces tus ntses ntawd mam li ploj rau hauv dej ces kuv mam li ploj rau hauv dej nrog tus ntses ntawd ces zoo li cia li mus tawm kiag rau ib lub zos tshiab. Ces nws pheej ua li ntawd rau kuv lauj, ces ua rau kuv nkees nkees kuv sib sab ces kuv tsuas yog pw ib hnub ib hnub ib hnub ces sawv tsis tau li ntag. Yog tias tsis muaj ib tug neeg twg los tsa koj los diaj koj ces koj yeej tsis tsim ces yeej tsaug zog mus lawm xwb ntag. Tiam sis thaum yus tsaug zog ntawd no ces sab ntsuj plig ces yus mus lawm os. Ces lawv coj yus mus rau ib qho chaw rau ib qho chaw, qhia rau yus tias qhov chaw no nws zoo li no na yom. Ces zoo li kuv pheej nrog cov neeg ntawd mus ces zoo li kuv yog ib tug neeg es lawv coj kuv mus thooj thiauj na, lawv yog cov neeg es txhais lus rau yus, qhia yus ib yam li yus tsis paub dab tsi lawv coj yus mus thooj thiauj na yom. Ces pheej mus thooj thiauj mus li ntawd hauv lub zej lub zos hauv tsis txawj kawg li ces ua kuv sab sab ces kuv tsim tsis ntau los sab nraum no li na. Ces yog hais tias tsis muaj ib tug tib neeg twg los tsa koj es los diaj koj kiag hais tias kom sawv no ces koj yeej tsim tsis ntau li. Tiam sis yog tias muaj ib tug tib neeg twg los diaj koj tsa koj hais tias sawv no ces koj kuj tsim ntau thiab. Ces thaum uas yus tsim los rau sab neeg nraum no no ces yus hnov tau hais tias yus lub cev sab sab thiab yus nkees nkees thiab tes taw ces poob tas li, zoo li yus cia li noj tsis tau ib lub mov li. Ces ua rau yus lub zog qaug zuj zus zuj zus ces tsis xav ua ib yam dab tsi li. Thiab thaum uas yus tsim los ntawd no ces zoo nkaus li ua rau yus feeb tsis tshua meej lawm, rau qhov hais tias kuv yeej noj na mus cov tshuaj rau qhov tias kuv qhov mob ntawd ces nws mob mob heev, ncu ncu kuv lub nrab qaum thiab ncu ncu ntawm kuv lub hauv siab na yom. Ces kuv noj na mus lawv cov tshuaj no ces yeej muaj muaj zog ces yeej ua rau yus tsaug tsaug zog ces zoo li yus feeb tsis tshua meej, ces yus tsim los los yus feeb tsis tshua meej li lawm. Ces nws cia li ua li ntawd rau kuv lauj, ces kuv twb los nyob tau li ib lub vij mus tsis tau hauj lwm lawm. Ces mus rau lub vij thib ob no ces zoo li kuv qhov mob los tsis zoo li thiab ces kuv nyuaj nyuaj siab heev na yom. Thiab tej yam txawv txawv li ntawd pheej ua rau thaum kuv pw tsaug zog ces ua rau kuv tsim tsis nto los. Ces thaum kuv tsim nto los no ces zoo li kuv kuj nyob rau sab neeg nraum no, tiam sis thaum kuv qi muag kiag no ces zoo li rov qab mus rau sab ntsuj plig sab hauv lawm. Ces zoo li koj mus txog qhov twg no ces thaum koj tsim los koj rov qab pw no ces koj pheej tseem nyob rau qhov chaw ntawd xwb, nws tsis mus rau lwm qhov li. Ces nws ua li ntawd rau kuv tau ib lub vij ces yog hais tias yus tsis mus hauj lwm no ces kuj ntshai tsam poob hauj lwm thiab vim tias nyob teb chaws Amelikas no ces yog hais tias hnub twg yus mus tsis tau hauj lwm lawm no ces nyiaj txiag tu hnub ntawd thiab Nuj Nqis Tsheej Tog xwb ces ua rau kuv nyuaj siab ces kuv thiaj li rov qab hu rau kuv tus nai maum hais tias kuv tsis zoo na yom. Kuv tsis zoo tab sis kuv kuj ntshai tsam kuv poob hauj lwm thiab es kuv tsis kheev li. Yog li ntawd kom cov thaj maum lawv pab sau ib daim ntawv mus rau tom kuv qhov chaw hauj lwm kom lawv ho zam rau kuv thiab es kom kuv zoo ces kuv mam rov qab mus hauj lwm vim hais tias kuv mob lawm tiag tiag na yom. Ces mob mob ces tus thaj maum lawv nrog kuv tham ces tu tu siab thiab ces kuj muaj si laws xwb vim tus yus muaj mob na yom. Ces tus thaj maum ntawd kuj hais rau kuv tias kom txhob nyuaj siab, yus muaj mob lawm ces kav tsij nyob es tos kom kuv tus mob zoo tso kuv mam rov qab mus ua hauj lwm es lawv mam li sau ib daim ntawv xa mus rau tom kuv lub chaw ua hauj lwm thiab hais tias kuv mob lawm kuv mus tsis tau hauj lwm, kom kuv lub hauj lwm ho zam rau kuv thiab ho txhob muab kuv ncaws tau hauj lwm. Ces lawv kuj ua ib daim ntawv rau tom kuv qhov chaw ua hauj lwm ces lawv kuj tsis hais li cas rau kuv thiab lawv kuj hais tias kuv nyob thaum twg yog kuv zoo no los kuv mam rov qab mus ua hauj lwm. Ces kuv mloog ces kuv tus mob tsis zoo li, ua rau kuv nyuaj siab tsis pom qab yuav ua li cas, yog hais tias nyob ib lub vij ntxiv ob lub vij ntxiv ces ntshe kawg poob hauj lwm xwb. Ces mus rau lub vij thib ob ces kuv yeej xav lawm hais tias zoo thiab tsis zoo los ntshe kuv yuav tiag mus ua hauj lwm lauj vim hais tias twb nyob tau ib vij ces twb tsis muaj nyiaj lawm thiab ces kuv thov thov Vajtswv heev hais tias kom kuv zoo kuv yuav rov qab mus ua hauj lwm. Vim hais tias lub caij nyoog ntawd ces nyuaj nyuaj heev li, yuav mus tshawj los lawv kuj muab tshawj kaw lawm thiab. Yus qhia rau cov neeg tos tshawj, cov xib fwb, cov thawj coj kom tuaj thov Vajtswv rau yus los lub caij nyoog ntawd ces kab mob loj loj qhov txhia qhov chaw ces lawv twb tsis kam tuaj ntawm yus lub tsev thiab. Lawv tsuas yog hais tias kom yus thov Vajtswv pab yus tus kheej thiab lawv mam li thov tom tsev pab yus xwb thiab. Ces lub sij hawm ntawd ces kuv kuj rau rau siab los thov Vajtswv pab rau kuv tus kheej thiab rau rau siab los nyeem Vaj Lug Kub thiab cov niam tsev tom tshawj los kuv kuj tham qhia rau lawv hais tias kuv muaj mob tab sis kuv pheej mus rau sab ntsuj plig li ntawd ces peb kev cai Hmoob no ces lawv yeej paub hais tias yog vim li cas na yom. Ces lub sij hawm uas lawv thov Vajtswv rau kuv hnyav hnyav ntawd ces kuj ua rau kuv tsis npau suav mus nyob rau sab ntsuj plig li ntawm ob peb hmo. Ces li ntawm ob peb hnub ntawd ces kuv twb hnov tau li hais tias kuv lub cev sib zog thiab ua rau kuv qhov mob kuj ntaug zog lawm. Tiam sis mus rau hmo thib plaub ces ua cas kuv rov qab npau suav mus nyob rau ntawm ib lub ntug dej dua. Lub ntug dej ntawd txhua txhua zaus uas kuv mus nyob rau ntawd mas kuv mus nyob ib leeg kho siab khuav, nrhiav yeej tsis tau kev los tsev li, nrhiav qhov twg los nrhiav tsis tau kev los tsev ces ua rau yus cia li nyob tib tug niag kho siab khuav nyob rau ntawm lub ntug dej ntawd tag mus li xwb. Lub ntug dej ntawd nws yog ib lub pas dej loj loj tiam sis nws kuj muaj ib co paj zoo zoo nkauj nyob rau saum ntug saud. Ces lub sij hawm ntawd tsuas muaj kuv ib leeg nyob kho siab khuav rau ntawm lub ntug dej ntawd xwb. Kuv thiaj li hnov hais tias zoo li ib tug tib neeg nws taug taug kev tom ib sab ntug dej los. Kuv thiaj li tig mus saib na has ua cas kuv pom ib tug txiv neej loj siab ntshua zoo nraug ntxiag, plaub hau mas npws loo, hnav lub tsho dawb, lub ris dub. Nws taug kev ib leeg ntsia ntsoov kuv thiab luag ntxhi rau kuv. Nws los zaum kiag rau ntawm kuv ib sab, nws hais rau kuv hais tias, ua cas ob peb hnub no kuv tuaj nrhiav tsis tau koj li? Kuv nco koj heev li os, koj puas paub? Ua rau kuv xav hais tias, ua cas tus txiv neej no kuv twb tsis tau ntsib thiab twb tsis tau pom nws nyob rau hauv kuv lub neej no dua li, tiam sis ua cas nws ho hais rau kuv hais tias nws nco kuv, thiab ua cas nws hais li nws twb paub kuv ntev ntev los lawm. Ces ua rau kuv thiaj li rov qab teb rau tus txiv neej ntawd hais tias, koj yog leej twg? Kuv twb tsis tau ntsib thiab tsis tau pom koj dua li, es ua cas koj thiaj li hais li ko rau kuv? Tus txiv neej ntawd txawm rov qab luag ntxhi, nws hais rau kuv hais tias, koj tsis tau pom thiab tsis tau paub tsis tau ntsib kuv, tiam sis kuv twb pom thiab kuv twb paub koj los ntev thiab koj yog tus neeg uas kuv nrhiav koj los ntev heev li lawm. Los txog rau lub sij hawm no, kuv mam li nrhiav tau koj. Txawm li cas los kuv yuav yuav kom tau koj nawb. Ces nws txav los ze zog rau ntawm kuv ces nws tuav nkaus kuv txhais tes, nws hais rau kuv hais tias, kam yuav kuv mas los, yuav kuv nawb. Ces lub sij hawm ntawd ces kuv tab tom yuav teb tus txiv neej ntawd tab sis muaj ib yam dab tsi hais kiag rau hauv kuv nruab siab hais tias, koj twb muaj txiv lawm, koj yuav teb tsis tau na.